Тиэтэйбит – это угарная комедия с изюминкой якутского колорита. Мы увидим исторические реквизиты, услышим исторические сленги и вглубь еще раз убедимся, что наша якутская культура богата. Фильм снят по знаменитому спектаклю Николая Денисовича Неустроева. В этом фильме играли популярные отечественные актеры, и круто, что этот фильм вышел в Мосвидео, ведь я искал этот фильм по всему интернету. Слово «Тиэтэйбит» показывает дословно сюжет этой картины, но в угарном виде. А дальше расскажет про фильм сам продюсер и актер. Николай Денисович Неустроев Тиэтэйбит театрга анаан суруллубут айымньыны киинэ оҥороммут улахан экраҥҥа таһаарбыппыт комедияны оонньуурга сүрдээх уустук биир аммыттан хаамай ыарахан жанр быһыытынан билинэбин бэйэтэ дьиҥнээх олоххо буолбут сулуусай на реальных событиях дииллэр да мэҥэҕэ үөскээн төрөөн ааспыт киһи дииллэр бу былыргы бириэмэни сөргүтэн устуу буолан Тааттаны талбыппыт Чөркөөх музейга тахан устууппут Ойуунускай аатынан государственный музейга ону таһынан Ытык Күөлгэ бэйэтигэр Хадаайы музейыгар устууппут манна Намҥа эмиэ устууппут уонна бу Хака театрыгар эмиэ бүтэһик финальный ыһыатын эмиэ оннуһубут. Оонньугутун уустуга диэн литературнай тылын бу сүтэрбэккэ бүтэр дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдии. Инньэ буллан тыл итиннэ үрдээх элбэҕи оонньуур. Мост сыһыырыга киинэ таҕыста. Онтон күндү мааны көрөөччүбүт үрдээх үчүгэйиттэн бу киинэни көрүөххүт диэн эрэнэбит. Успевайте приобрести данный фильм по текущей цене в течение 2 недель, а после этого вас ждет под...